Where did you go with her, Lee? Be human. You're a human. You're a man. Where did you go with her? I know you're not that cruel inside. 皆さんこんにちは。今回も尋問の現場を見ていきましょう。この事件は201。画面中这个7年に起きました。画面に映っているこの可愛い女の子はサバンナと言います。当時彼女はわずか21歳で、実家を離れフロリダ州のフットマッサージ店で働いていました。しかし、2017年8月2日、この少女は謎の失踪を遂げました。警察は通報を受けた後、周辺の監視カメラの映像を調べ、サバンナの最後の足取りを発見しました。監視カメラの映像はそれほど鮮明ではありませんでしたが、それでも判別は可能でした。当日の午後5時、サバンナは駐車場である車の後部座席に乗り込みました。その後、一人の男も車の後部座席に乗り込み、その後車体が激しく揺れる様子が確認されました。車の後部ドアが数回開け閉めされ、中で争いが起きた形跡がありました。確認できるのは、監視カメラの映像内では、サバンナはこの車から降りていないということです。監視カメラの映像がぼやけすぎていて、この男の身元は確認できませんでしたが、道路脇の監視カメラはこの車の外観を捉えていました。警察の捜査の結果、サバンナの勤務先のレストランにいたロバート・リーという人物が警察の最重要容疑者となりました。彼の銀色の死亡例は、監視カメラに映っていた車とほぼ一致しました。捜査官が彼にサバンナの行方を尋ねると、リーはすでに3週間彼女に会っていないと答えました。その後、警察は、二人が交際していた時期があったことを把握し、その関係があまりうまくいっていなかったことを知りました。そのためリーの容疑はさらに強まり、警察はリーの運転免許証の期限切れを理由に彼を逮捕しました。その真の目的は、これを機に尋問を行い、リーがバンナの失踪と本当に関係があるのかを突き止めることでした。尋問室に連行された後、リーは1時間。犯も一人で放置されました。これは明らかに警察の意図的な配置です。想像してみてください。真の殺人犯が尋問室に1時間。犯も一人で閉じ込められたら、彼の心理状態はどうなるでしょうか。今回警察署に来たのは、単なる免許違反のような簡単なことなのか。彼が犯行。時に起きたすべてのことが、彼の頭の中で何度も何度もリプレイされるでしょう。これは明らかに彼をますます焦らせることになります、実際。これこそが警察の狙いだったのです。その後の尋問で、捜査官は容疑者の感情を完全にコントロールし、時に緊張させ、時にリラックスさせます。リラックスした時に突然挑発的な質問を投げかけ、容疑者の不意をつくのです。実際のところ、警察が本件で把握している証拠は少なく、決定的なものもありませんでした。リーと本件を結びつける証拠は3つだけです。点1つ目は彼が運転していた車が犯人の車と同じ車種であること。2つ目は彼とサバンナの間に感情のもつれがあったこと。3つ目はサバンナと犯人が争った可能性があり、リーの体に傷跡があるかもしれないということです。しかし、この3点だけで、会話の開始から容疑者が自白するまで2時間もかかりませんでした。これは間違いなく古典的な尋問の一つです。やあ、調子はどうだい？いいよ。先日の私を覚えているね。リー・ケージがエース。私のパートナーのサリー・ケージが彼女は先日他の人たちウェイターや他のスタッフの人たちに聞き取りをしていたから彼女は来る機会がなかったんだ。それでその時君と話をしたかったんだ。実際我々は君ともう少し水が欲しいかな。おね、実はもう一度トイレを使ってもいいかな。すぐに戻るよ。そこへ出ていくから。
女性捜査官の出現は、間違いなく再び容疑者の神。今日大いに刺激しました。これが昨日彼に尋問した捜査官です。ならばこの件は、間違いなくサバン。名の失踪に関係しているでしょう。これは容疑者を焦らせると同時に、彼の恐怖感を大幅に増大させました。Please. Like I said, I want to kind of go over some stuff. I know we talked the other day just for a few minutes and had some concerns about a couple things. And, oh, okay. Oh, there we go. Everybody else wants to talk. There we go. I wanted to talk to you about Savannah. So I just had a couple of things that came up that I wanted to ask you about specifically that didn't seem to line up. So I wanted to come down and talk to you. Okay? Yeah. All right. So, Savannah, you said that you knew her and you guys had, you knew her from work. I mean, just kind of fill me in with that. How long have you known her? このような質問に対し、普通の人なら2、3ことで答えて終わるでしょう。しかし、容疑者がこの後どれだけ多くの言葉を発したかを見てみましょう。もし人が何かを隠そうとする場合、しばしば非常に詳細で丁寧な答えをします。彼らは自分がその出来事と無関係であることを懸命に証明しようとするのです。彼らは一種の認められたいという感覚を求めています。例えば、あなたが面接に行き、面接官に自己紹介を求められたとしましょう。あなたはおそらく自分の学歴、職歴、プロジェクト経験、そしてあなたが克服した技術的な困難について多くを語るでしょう。このような心理状態は容疑者の心理状態と似ています。ただし、あなたは自分の能力を証明したいだけであり。Like I said, I've known her obviously since you started working there. I would say probably about 8 months ago or so. We started hanging out outside of work. And at the time I had a girlfriend. But I we kind of connected, me and Savannah. So we hung out a little bit here and there. Got pretty close. We come from, I guess, somewhat similar backgrounds, I guess you should say. Okay. She didn't have it the best growing up, neither did I. So we kind of connected and hung out for a little while. And then she started using drugs a lot. Okay. Now, I used them with her, not the same drugs that she used all the time, but I did them with her a couple times, and then she started to get heavy into them. And gotcha. Okay. So I kind of just tried to take a step back and put things off. A month or so ago, I saw Savannah at work, and she looked healthy again. She gained a little bit of weight, and just friendly talk at work. Telling her, hope everything's been good. And she told me, that I guess she did a lot of drugs and ended up in the hospital. And she ended up missing I want to say a couple of days, 3 or 4 days from work. Oh, okay. So obviously, me being pretty close to her, I was concerned and everything. But after she came back, she looked good. She ended up telling me that, I guess, over those 4 days, she detoxed pretty well, and she kind of caught a, new sense into why she shouldn't do drugs so much. Okay. We kind of were talking, here and there. We hung out a couple times. She came over to the house, and we just kicked back, drink a couple beers, watch movies, stuff like that. Okay. Like I said, we did,
we took like some pain pills here and there on occasion, but then she started like bringing heroin over and stuff like that, and hard drugs just kind of scared me a little bit. So that's why I took a step back the first time. I ended up telling her, I was like, hey, you know, for one, I'm dealing with a lot of personal stuff myself right now as it is. You know, I'm a little depressed. But I think we're moving too fast. I think we should, you know, stop talking. Okay. And she said, I understand. It's completely fine. No problem, you know. She said, I'll delete your number. I'll never text you again. And that was the last time that we text. Okay. When was that? Yeah. When was that? It was probably 2-3 weeks ago. Okay. Sometime in July. Right. Yeah, and I think that's one of the things you said was that was the last time that you had contact with her. Yes. As far as I don't want to put words in your mouth, so I mean you correct me. That was the last time that I texted her. Yeah, text or a phone call or messenger or anything like that. 2 to 3 weeks ago. Yeah. Okay. And then the last time, when was the last time you saw her? This is what I was a bit. I didn't tell you the truth when we talked up on fish. Okay. 容疑者は捜査官がどれだけの証拠を握っているかを知りません。しかし、捜査官が彼を呼んだからには、間違いなくいくつかの証拠を握っています。だから彼。早むを得ず、自発的に前回の供述を修正しました。彼は3週間サバンナに会っていないわけではありませんでした。今回の自発的な自白は、彼が尋問室に1時間以上一人で残されていたことと非常に関。彼があります。その1時間以上の時間が彼をパニックに陥らせ、不安にさせたのです。だからこそ、このような自発的な自白があったのです。Saw her was Wednesday afternoon. Okay. I heard that she has been basically telling a lot of people at work that we hooked up a bunch, like a couple days before that, and that she was going to like tell about the whole situation and, you know, try to get me fired. And things Why like why that. would that get you fired? I Well, don't know. I'm a manager and she's an employee, so I mean, Okay, so you guys aren't supposed to fraternize or okay, I got you. And she just told people, I guess, that she was out with that work at the restaurant that we were having sex. Okay. I pulled in the parking lot. She pulled in a little bit after me. I parked, and I said, "Hey, can I talk to you for a second?" And she said, "Yeah, what's up?" And I was like, "I heard you've been saying some things about me and you continuing to hang out, and you know that we're boyfriend and girlfriend." And she asked me, she said, "Can I come sit in the car? Because I just did some heroin and I'm a little paranoid." Okay. I said, 容疑者は捜査官がどれほどの証拠を把握しているか知りません。彼は、もしかしたら誰かが車内でのサバンナとの口論や取っ組み合いを目撃したかもしれないと考えています。だから彼は、編集的という言葉を使ってサバンナを形容し、後で彼とサバンナが車内で争ったことを自白するための伏線を張ったのです。理由は彼が直前に薬物を使ったからと言いますが、直前に。それを吸った人は編集的にはなりません。彼らはより落ち着いてリラックスするだけです。薬理学の知識があまりない状況で、絶対にこのような賢い真似をしてはいけません。捜査官の容疑者に対する疑いを強めるだけです。and so she came and sat in the car, and I explained to her the situation. I told her that servers at Bonefish were coming to me and telling me that you're telling people when you're out that we're still having sex and we're boyfriend and girlfriend. And I said, I would appreciate, you know, I need you to stop because for one, it's jeopardizing my job. We agreed to, you know, stop talking mutually and just move on and, you know, be cordial or whatever. But it was nothing more than that. And she said, you know, you're a piece of shit. She said she's going to keep telling lies and stuff about me and everything like that. And I said, don't do it again. She had her phone in her hand. She got out of the car and walked towards the main entrance from San Jose. I wouldn't say she was walking along the edge of the plaza, but she was walking maybe towards this way. And I was saying,
older model Ford pickup, green. Okay. Drove past me and around, and she got in. Okay. And then she's got her phone, and you said you thought she was calling somebody? She had it in her hand and looked like, I mean, I couldn't tell if she was texting or not or anything. But she had her phone out. Yeah, she had her phone out and was looking at it, and then it looked like she was going to put it up to her ear, and then the green truck came around. Okay. And she How long got do in. you think it was between the time that she got out and started using her phone till that green truck pulled up? Maybe 5 minutes. Okay. 捜査官はサバンナが電話をかけるために車を降りていないことを知っていますし、その緑色のピックアップトラックなど存在しないことも知っています。では捜査官はなぜそのような質問をするのでしょうか。この戦略は、つまり、容疑者の嘘に合わせて話を続けることです。これには2つの目的があります。1つ目は、容疑者がすでに話し始めているので、そのまま話し続けさせることです。彼が語ったすべての嘘は、その後の対決の過程で捜査官が彼を攻撃するための武器となります。点2つ目は、容疑者を油断させることです。捜査官が容疑者の嘘に基づいて質問をすれば、容疑者は捜査官が自分の話を信じていると感じるでしょう。そうすれば彼はリラックスし、以前の防御姿勢を崩し、おそらくいくつかの重要な問題を自白するかもしれません。这是一个これは突然の非常に大きな転換となる。質問です。先ほどまでのリラックスした会話から、容疑者の傷した首の話になり、容疑者は先ほどのリラックスした状態から一気にまた緊張し始めました。これにより、容疑者の思考は一時的に混乱状態に陥ります。この時、容疑者はしばしば以前のように落ち着いて嘘をでっち上げることができなくなります。That was self-inflicted, actually. Why? I just have been having kind of a hard time. To your neck? I couldn't. Yeah, I did. And What did you use? a knife. When did you do that? Some time in July. You did that in July and it's still Yeah. bloody? Well, I kind of peeled the scab here and there at work, hitting it on stuff like that. I peeled it last night working. Alright, let me see. But this was the same night. This one was just a lot worse Yeah. than this one was. Okay. And that was in July? Yeah. Okay. Like a few weeks back. Yeah. Okay. 这是新これが新しい傷か古い傷か、ベテランの捜査官なら一目で見抜くことができます。女性捜査官はさらに容疑者にナイフで首を自傷したのと尋ねます。これは自傷などというレベルではありません。まるで自殺です。では、捜査官はこの点を利用して容疑者を追及するのでしょうか。容疑者はまた何が原因で自白したのでしょうか。画面下部の再生リストをクリックして直接次のエピソードに進み、この心理戦のゲームを見てみましょう。